Jingkah pha damna eipe pau, hi pau Pathen i thangvah uve. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jousen. Pakai aphai. Koma ho chibai na bol kit ute. Nang hung jin nom chom e na tiu te. Nang hung jin nom chom e. Pathen vahchoi la ana sakhom kit tau hite. O loupi pen, hallelujah. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Mipi ho ading nom chan, ding khom u hite. Hello, hello. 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 Ka thah kit di dan. Hello. Hello, hello. Vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Lhunsot in nanga hi e. kidang. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan sao ding. Lasaten lasa, mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Amasapen in, online a hung pang u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse ahin, amun a taona hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse, ibonchauvin nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah neipe uve. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Pathen avel vel in thangvah neipe uve. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kati. Taona ilamkai diu hi Evangelist Pa Thenmang hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigo hi mi thum hung hi ding ahin, khatna hi Nu Thethem hung hintin, anina hi Nungah Hahat, athumna hi Pa Ngamlal hung hi ding ahin. Hiche lah a hin taona lamkai pan Pa Ngamlal hi phante ti phat phat le ana kou dinga ina kikhet diu hitantin, asa masa ding teni jong gonsa nam din kahin hetsah lhon in ahi. Pathen henga itao masang uvin, Pathen in eipeh u akamchang 2023 kum a eina peh u tan, 31st October, 25 a pat a 30 chan hin sim inge. Lunggil tah in online a hung pang ho jong lunggil tah in ana ngai u hite, ibonchauvin na ngai u hite, Pathen kamsung soh hi. Keiman nagal u jong kahe nai, nathum ho jong kahe nai, nathil thum ho jong kahe nan, tun napeh u leng, nangho hina nakison diu, nangho kiboldoh nakihisah diu, hiche jeh chun kamite kana pui laiya kona amaho hina a akisonna ho, keiman mi kalhendoh ji ahi. Keima eisong ho bou kalhen ji ahi. Tunia o najah tokah uva, nangho chihna nadel uva nakison laiseuvin imacha umponte. Nachan diu aumpoi. Nangho hina abeihel tengle na Pathen u keiman kakouna o nahin jah uva, kathupeh banga nahin chon tengule, keiman kakitepna kabulhitsah ding ahi. Keiman kagalsat dinga jong mi kalhendoh ji ahi. Keima eisong ho bou kalhendoh ji ahi. Ama hina kisong ho kalheng ji poi. Ajeh chu keima eisong hon keia kona galjona aume ti ahet theina diuva keiman kalhendoh ji ahi. Tunin nanampi uva neison u angaije. Lungkhat a nadin u angaije. Hiche nabol thei tokah uva imacha umdoh ponte. Pathen Lhagao Theng kamsung soh isimdoh nau, athu aja jouse Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tunin amimanchah lhachate ho, tahsa le mit lhagaova Pathen in thoh jouna thoh hatna apeh uva, Pathen in anganse bang uva, Pathen program alhin kahsea hangsan tah a dingdet dinga Pathen in alhachate ho hansanna pehna ding taona naneipeh ute. Chule amipa Pu PS ahin, chule lekha jih dinga nganse Doctor Hegin jong ahin, taona najui jing u hitin. Chule eiho atahsan ho jouse jong hi kilhan theng uva, itahsa mihem lunggel ho jouse ithisah uva, nampi a dinga tunia itaona diu, taona item la pan ahin phon ding, taona point ho jouse itaona uva, Pathen angsunga san theidol le bulhitpi theidol ahina dingin, eima cheh jong taona nakilhan theng u hitin, inampiu a dinga itaona diuva amasapen a eiho nakilhan theng diu le alhachate ho dia itaona diu chu athupi pen ahin, taochaina hi amen bol dinga mipi hetthei dingin Pa Thanglal hung pang le kipa um inte, bonchauvin Pathen henga taona nei tau hite. Ka kipah uve Pakai, hibang ngailutna, koima jat le nam chang lou, tunia nangma ngailutna ka chan uva. Nei mapui peh uva tunia jong nikho 1071 chan gei na thupeh mi hijat in Pakai ka jui uva, nangma ka vahchoi uva. Tua taona pan thei ta dinga ka um ho jal in jong na min ka thangvah e. Taona lamkai ding dinpin, na vahchoi la sa ding ho hin ka bonchauva mitlhi longa nang dei banga taodoh dingin, nangma khut a kivopsah in, na panpina ngaicha in, Pakai Jesu Christa na min theng pana na koma ka taokhom u ahi. Kipa ume, tun Pathen vahchoi la sa dingin Nu Thethem hung masan tin, Nu Thethem an sah chai chai le nungah Hahat in an banjom pei dingin, Pathen vahchoi la sa dingin Nu Thethem le nungah Hahat i kou tauve. Amasan, hitabang phat pha eimusah Hatchungnung Pathen chu kahin thangvah in, janhi hapta sung sese chun, khosih le oilhai kakop in, alhacha teni taopehna jal a tunia hiche lai muna hi dingthei kit kahi ti chu amani jal a, hi phat mun te ho kalo thei jeh in Pathen kahin thangvah in, tuni katha jong hi alhasam thim nalai jin kadam vangin, nataonau kangaicha kit in, Pakai vahchoina dingin thil umdan kidang ta ti la chu hin sang e. Nabonchauva din phatthei boh tan. Hello, hello. Kajui jing ding ti line sang. Kahepina in kahinkho pinin aum, kasei Kipa umin, nu Thithem le nungah Hahat a konin Pathen vahchoi la ngai tahtah ina ngailha uvin, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jalin Pathen thangvah uve. Amani kipanau vetsahna le taona ilamkaipeh diu Evangelist pa Thenmang ilemnauvin, ibonchauvin khutbeh haben nabeng ute. Pathen phattheiboh chang puma phat hin kilo dingin Evangelist pa Thenmang kahin kou tan ahi. Hallelujah. Jesu Christa minin chibai kahin bol uve nabonchauvin. Kumbul lang tidam 2023 langa ana pang ho, chuteng le pontho tah a ana pang jing ho imu jing uvin ahile kipa um isa uvin, i Pau Pathen kahin thangvah kit e. Athah thah ikibe uvin, kei kamu kha lou hi natam tauvin. Kikhen phat le nahung ki report lou uva ahile kahet talou ding ahiuvin. Mi hi kibe jing uvin Pathen eipui uve ti hi akidang lheh jengin, hijeh chun Pathen puina chang ihiuve ti hi imu chen uvin. Hijeh chun hapan a ipan diu ti hi kahin seibe hintin, tunin jong Pathen thua ana kitilkhou kit utin, kana sei ma bangin pam langa ahiloule thil dang dang ho haboipi louvin, eiho sunga hapan a ipan diu, ikitilkhou joh diu dei umin, Bible mun khat simin katin, Hebrew bung 12na chang 1 kahin sim ding ahi. Tuni chea kona hin Pathen in eingansena ho, itaona ho, ihat jing theina diuva kitilkhouna inei diu ahin, hin sim tang kate. Chuti ahijeh chun eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, einohphahsah jouseu le ichung uva kai jing chonsetna hi pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna lampia thohhat tah in lhai u hite. Pathen in phatthei bohpeh tauhen. Chulai hi janlhah phat in Bible kavet le hoi kasa mama jengin, hijeh chun kahin simdoh ahin, achesa tarik 16 July a Pathen Lhagao thuphon Bible a ilut ma in kana ga simdoh nomin. Nagal diuvin lungkham hih uvin, keiman kahetpeh nan, keiman kadinpi jing nahiuve. Tun keima thusah bouvin chon uvin, ajeh chu nangho taona kasana ipi a naphatchom diu ham? Keima napau hingjing hatchungnung Pathen kiti hi, keima thupeh le keima thusah bou a, keima thusah bou khohsah jing, hingjing hatchungnung napau keima kahi e. Kathupeh hi jop unlang, nit unlang, jui leu chun, hiche thil chu aumsa ahibouve. Kipa um e na. Kathupeh hi jui uvin lang, nit leu chun, tunin hiche chu aumsa ahi. Nagal diuvin lungkham hih uvin. Hallelujah. Lungmong sela Pathen ivahchoi uva, ama koma itao diu hi Pathen lunglhaina ahibouve. Bible Hebrew kahin simna chun, chuti ahijeh chun, eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u chun, einohphahsah jouseu ichung uva kai jing chonsetna chu pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna hi lampia hin thohhat tah in lhai u hite, ati. Tuni hin kagel in, Hebrew jihpa hin ipi jeh a hiche thu hi ajih ham tia ahile, Hebrew mite, Greek mite, Latin mite ho, Gentile, Pathen tahsan ho, Christian ho, adeh in Old Testament khanglai a, Noah te khanglai a, Enoch ho, Abraham te, Isaac ho, Jacob te ho, Gideon, Samson te ho, David te ho, Achesa a ana masa ho, tahsan mithengte ho. Tahsan jal a leiset ngai talouva, atup pen u chu vangam ahina thu hi kicheh tah a galjona nei ho thusim chu ana sei. Hebrew te hi langkhat a chun, ipi jeh a Hebrew lekhabu hi ibola ajihpa hi kiseidoh lou ham, ibola kisei lou ham tia ahile, Hebrew te lekha thot ahi. Jews te lekha kithot ahi jeh a hi, ajihpa hi heu hen lang le, mihem hina chun alangkhat a chu, jat chom chom agel mai thei u ahi jeh a chu ajih kihelou ahi. Ahinla athucheng, a wording ho, jat chom chom ho hi, veleu chun ajih chu hetthei jeng ahin. Hijongle hiche chu kisei ngailou ahi. Hichun tunin kasei nom chu Hebrew mi hihen lang, Greek mi hihen lang, Latin ho hijongle, hiche hettohsahna meipi ati pa hi ipi ham itile, mitheng ho, achesa a tahsanna jal a vannoi leiset ngailou ho thusim kiseina ahi. Galjou ho, Pathen tahsanna dettah a dinga Sarah te ho, chuteng le koi koi ham Pathen in, Rahab notinu ho jong, notchi ahi vanga chu tunia hi tahsanna jal a chu Jericho khopi a chu ama insung kihuhdoh ahi. Hallelujah. Tahsanna in thil jouse abol thei jeh a chu tahsanna jal a chu Abraham jong chu Pathen in ama dinga atahsan jal a chu chonpha asimpeh ahi. Chonphat kiti hi koiman lodoh theilou hi, tahsanna jal a bou lodoh ding ahi. Tunin jong hiche lai muna Pathen in eikou nau ho hi tahsan jal a bou che ihiuvin, tahsan jal a chu jui ihiuvin, tahsan jal a chu tunia hi ama nung ijui uva, ama thupeh init u ahi bouvin ahi. Tunin katahsan louva le ipi dia hilai a kahung ding ham? Katoh ding ibola kadalhah ding ham? Katahsan jal a Pathen eikou pa kamu chen jeh a, tunin katahsanna pa hi kaphudet joh ahi. Hallelujah. Akhuti le tunia hi outside na amu chen lou ho le, ahelou hon adem chu ibola natahsan ham? Fake news ahin, fake, ipi ham, rumor ahin, thu kithang ho hi, ahilou lou kibol a, blind hit abol u ahi thu ahin, alangkhat a chun, tun hiche ho chu alangkhat a, seitam ding jong ahipon, tah jong tahsan pou hitin amaho thusei chu. Eiho koma kiphongpa le hettohsahna meipi nasatah in, nasatah a kum 3 eivil nau, ihet ho hin, tuna eipui u ahi bouvin ahi. Tuna hettohsah kiti hi ipi ham itile, Pathen in gal a eihuhdoh nau, anatoh thilbol ho, vantil in Pathen in asol a, gal eijopeh na ho, ijo ati teng le tua hi gal um jing lai hin, tunin chamna jong um naipoi. Hijongle chambol dinga kisalal um jongle, Pathen in chamna bol teng le bou kicham ding ahin. Mihem in ijat tohgon nei jongle, aching athem ijat kipei jongle, Pathen in phasah lou le, tuna hi inam le igam ding hi, tunia hi koima chan asuh cham theilou nalai ding ahi na. Hia chu Pathen khut a um e ti hi kicheh tah a ihet u ngai e. Hichun tuni hin einohphahsah jouseu, hettohsahna hijat in eiumpi tauva, Pathen in thil kidang loupi tahtah eimusah uva, Bible thu a jong doctorate hon, ahiloule miching mithem hon ana kholdoh joulou tamtah Pathen in hilai a amatah in akamchang a eihilchen tauva, tengle athusim ho ihet uva, vangam thu le leiset thu jong ihet thei uva, vaihomna hihen lang, thutanna hihen lang, thutan lou ding thudol hijongle, Pathen vaihomna aboncha ihetsoh u ahitan. Tuna ahelou hon thu asei chu ibola ikipal ding ham ti kahi. Hia chu tunia hi ahelou ho thusei chu natahsan thei ahile, nang jong amimo pen nahi ding. Hia chu thohhat tah in lhai ute ti pa hi, lhepna hi aume, Satan in na atong e, Satan in hilai hi target anei jeh a chu, ithohhat lou ahile nang jong nalhuh thei chu. Hia chu lhulou dinga, lhai dinga hi Pathen in Hebrew mite koma hettohsahna meipi nasatah, themgao ho, tamtah ana kithatsah ho, ahiloule Pakai min jal a genthei thoh a, ahinna pumpi ana chan a, tunia Jesu Christa jal a, tunin ahung lhung ding, themgao hon Messiah hung ding ahi tia ana sei ho, mupha hijongle tahsanna jal a ana dingdet ho chu, tunia hettohsahna tua atahsan ho dinga chu vetjui thei hung hita ahi. Ahile tunia nangin na vet jui thei lou lai a, outside na thil chu na tahsan nalai a, nangin na pom thei nalai le, nang na kikhol ngai nalai chu. Christian te kilhaitet ding iti teng le hin, nidang lai a, vetsah ding Samson chu Pathen in akoina ahet, ana hekhel in, Pathen lhagao in adalhah lam chau ana kihet pon. Tunin ama, tunia ka tha um nalai ham ati lai a, Delilah phei chunga chu ahina jouse ana seidoh phat na, Pathen lhagao in adalhah lam ahet lou. Tuna jong nangma lhagao theng in nadalhah lam nahet lou maithei ahi. Nache thei lou va le. Hia chu tunia hi ka thahat chom jing ham ti lai a, asam a melchihna thahat pa chu min bah che a, achelhah asam chem a, aholhah peh a le. Tunia atha chu bei ta chu la. Pathen apeh chu Nazir hina chu asam a chu thahat um chu Pathen apeh chu. Hiche Pathen thilpeh chu aman asuhmil chu la na. Achin tup lou jeh a chu ahinkho bei chu la. Philistine mite toh tamtah thi tha ta chu la. Adam lai a tha sanga vang tamna chu. Hijongle Pathen in gal jou dinga alhen hi chu la Samson chu. Ahinla ipi jeh a la, agal jou lou, Philistine te jou lou va, gal sat chai lou va, ama hinkho kichai ham ti ahile, Pathen in akoina chu asuhmil e. Tunin lhaitet golseh a mi jouse lhai e, ahivangin khat tou in hatman asanna chu ajeh um ahi. Tuna jong mi jouse lhai ihiuve, hilai a tahsan jouse jong lhai ihiuve, thahat tah a, thohhat tah a ipan lou va le, achaina le nang jong na flop thei na, na chan lou thei nalai hi. Hiche kipaman kiti hi, tunin vangam lallukhuh chinga aumin, ahinla chola chu khat beh nasan dinga chu nang nalhai ngai chu. Second session a jong seinau tin, mitheng Paul thusim jong second session le kalut ding ahin. Hichun tunin kasei nom pen chu ipi ham itile, Christian ten kilhaitetna inei u hi, ajeh dang aumpon, Pathen in kipaman eikoipeh u, ichan thei dinga hi, thenna hinkho iman u angaijin. Thenna hinkho jong hi ken kum 40 lang kansei ahitai. Pathen jal in 86 a kipat chun February tarik 20 a kipat a chu, bona kaneh kachah jouse bona thenna ti chu bona kalelhah a, tham jong tham talouva. 86 a kipat a tuchan gei hi, 2026 chu 40 years hita chu na. Hiche sung hi thenna hinkho kansei ahi. Hallelujah. Houbung a jong kasei in, gamsung a jong kasei in, camp a jong kasei in, tengle thenna tailou a Pathen in, Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Tua jani thu hilou ahi, thenna kiti Pathen ethics kiti. Neh le chah keu hipon lungthim thenna ngai in, government toh kikah jong thenna ngai chu. Government a neh gu na neh neh a Pathen thu nasei chu dih nam? Hichu thenna ethics in nahop lou hi chu. Ethics in najui lou nahi chu. Insah inlang toh kikah jong thenna ngai chu la, ethics ngai chu me. Gamgi nanei a, na in boundary jong chu athen lou ahile, tuna ethics chu najui lou tina ahi chu la. Vetsah dingin, na in kiang a, na in na chenkhompi, na ji na cha keu hilouva, na u na nao i veng sunga jong mi toh na kinah thei nalai a, asetna diu nagel thei ahile chun, ethics chu najui lou tina ahi chu. Thenna kiti hin, ahop a scope alen alen ahi. Tunia hi Christian ethics kiti hi, tuna hi kon ijui jou ding ham, koima perfect aumpoi hijongle, tuna ijui thei chan chu ijui ahile Pathen kipah ahi chu la. Nang nakipah ding chu la. Number 4 na neh a na hinkho suicide nakibol a, imacha louva na hinkho ten nakapi sanga, tunin thenna hinkho mangin lang thil tampi hi boldoh le chun, tuna Pathen nakouna nahet tengle, nahet ho ijui le chun, tuna nang jong nakipah ding, profit naneh ding, na hinkho ten jong aneh nalai ding, na veng sung ho jong aneh nalai ding, na society le inam pumpin jong, hiche nang thenna hinkho jeh a chu, tampi aga neh ding. Nahet thei uvam kasei hi. Tuni society ipi jeh a develop um thei lou ham, ipi jeh a gamsung hi development um thei lou ham tia le, thenna hinkho inei lou, neh gu chah gu inei jeh u chu la. Government a Chief Minister pa kipatna aneh uva officer, peon chan gei aneh a, gamsung kisem lou chu la na. Hiche chun Pathen kahouve ti chu la. Jachat na um a um ahi sopite ho. Chaga genthei lengvai ho panpina hung ho keiman kaneh jou kei a le, chaga genthei ho chu agilkel ding tina hilou ding o. Hia chu Amos bung 5 chang 12 sim leu chun, talelte dalmanga neh gu chah gu kilah ho chu tuna kahot ahi ati chu la. Tuna hi, hicho chu mi sumang hi chu me. Hijeh chun tunin ethics kiti Christian hinkhoa chonsetna ho hi dalha a, chuteng le ichung uva kai jing chonsetna ho, hicho hi tunia hi idalha teng ule, hiche, hicho jouse chu ipaimang teng ule, hiche van khopia Pathen in eikoipeh u kipaman chu tampi san diu ahi. Hichun tunia hin ichung uva hin thil hahsatna tamtah aume, sopite ho. Hilai tahsanna jal a houbunga kon ham ahiloule lamkai natoh khompia kon ham ahiloule jat chom chom a insah inlanga kona musitna ho nachan ding ahi. Engbolna jong nanei ding, anei diu ahi. Ahinla amaho chu tunia mi vangse uvin ahi. Ahet lou jeh a chu abol ahin, ahet nikho teng le hung kichai ding ahi. Amaho dinga van asan diu, chuteng le hung kap diu, hung lhase diu ahi. Luke langa ivet na le tua nui ho adan ahive. Nahung lhaset diu hin ka jong naka diu ahi ti. Akhuti le tua ithohgimnau ho hi mo ahipoi sopite ho. Tuna engbolna nachan a, na in na lou kiphin in, kijoh in, cheng thei pon nate ti ho jong anunnom nahiuve nai. Hallelujah. Kei hi, kamasang ding ho hi kana ha sei behseh ahi, mi ho hi asei ngam lou ham la kahet ahi. Dung le vai a kakhal tan jing ahi kei vang chun. Nabol uva le hiti ding, khuti ding, khati ding kati jing ahi. Ahi hoilai kot hijongle kati. Hichun tunia hi democracy hin kasei jingin, secularism ahin, freedom of religion ahin, tunia right nanei pa, nachenna patta nanei a, chuteng le nahi ahile, na right chu nangma identity, ahiloule fundamental right chu nanei ahi. Hia chu koi hijongle fight nabol thei ahi, government a jong. Hichun kicha pou te sopite ho. Kana sei jing tan, mission in jong hilai jeh a hi mi asuhgenthei na ding point umlou chu. Pathen in achung thu ahin tan thotho ding ahi. Amahon mihem khat chu mission level a jong alangkhat a chu amaho chunga action lahna diu right aneilou chu Pathen in permission napeh lou pi. Bong nathat thei in, kelcha nathat thei in, acha nathat in, police hon nahung mat kha uvam sopite ho. Nachanu that tang. Nasanga thunei jo ho government warrant nalhah ding, case hung lha intin, lockup a ahiloule jail a nahinkhoa naum thei chu. Nahet thei em, nachanu chu nangin tha nanei poi tina hilou ding. Nachanu chunga ahinkho lahna ding nangin tha nanei lou. Mihem khat chunga thaneina kiti hi ahinkho lahna dinga koimachan thaneina kinei lou. Pathen in bou anei. Amavang Pathen in anei chu ipi ham tia ahile, thutanna jong ama a um ahin. Phat khat tengle tunia thutanna um ding ahi. Ahinla hiche chu Pathen in koi mi jouse hi damun dinga akoi ahipoi, damun na dinga hi aboncha alhatdoh a tengle them achan dinga akou jing ahin, atahsan chan chu mangthah talou ding ahin. Ahinla hiche Pathen in tunia thil agon pa tonsot gam a Pathen thilbol pa subei dinga hi, sumang dinga, asemsa mite ho damun a puilut dinga hi, Diabol, Satan in na atoh bou ahin. Mihem hinkho alah jing ahin, niseh a hi. Hiche jeh a chu tunia hi, ikichih thei lou va le, tunia hi, Satan in ihinkho hi, niseh a hi alah thei ahi. Pathen khut a kiphum a, Pathen khut thahatna bou chu, ikiphum teng le, Pathen in na atoh thei diu, ikivendoh thei diu ahin. Tuna Pathen helouva, chonset thunoiya naum jing ahile, tuna athanei pa chu nahinkho hi, ahe, ipi ham, asubei ding, meidil nache thei, nache ding ahi. Ipi jeh a ama le ama suicide kibol ham, Satan in control abol ahi. Hilai a jong tunia hi kiphong jing u la, melmate natoh dan, thilha vantil gilou natoh ho jouse, huhdoh dinga tunia Pathen in kidang tah a evangelist teni amanchah a, mi tampi thilha in asuhgenthei atha ding ho, huhdoh a um ta hila, hallelujah. Hiche ho kipapi theilou houbung kiti chu. Seida jeng u ti. Mi asuhdam u, ahilou le mi asuhdam u, chuteng le ipi ham, chaga genthei asin ho, kakipapi nai, ahivang hilai a thuphong khu, atiu chu na. Athuphon um jeh a chu min thil kidang abol thei a. Athuphong pan min panpi a, ahi chu hoilai chu khan u ham kati. Achom chom abahsah jiu. Amu amu a khu thilha ahi ti. Thilhan thilha nodoh ji ham? Beelzebul in Beelzebul anodoh kha am? Palestine gam a jong Pakai Jesu chu Beelzebul ahamu u chu. Ahivanga Beelzebul chu ibola chu tuni a mi asuhdam am? Thilha ibola nodoh ham? Pakai Jesu melma chu Beelzebul chu. Ama chu apotsah bou chu. Pathen loupina imu diu ahin. Amen. Athusim isei sei u hung lhung ta hela. Amen. Hoilai. Kalungkim jeh behseh a. Kalungkim jeh behseh a. Na tha got no? Ipi kahi ve nati? Thilha. Ipi dia na tha got no? Ka eng jong si vale. Ipi ong, ipi na eng si pi ong? Ipi ti dan a na tha got no? Ka kiga lisa, kikhai lisa ko. Ipi jeh a? Ipi dia? Ipi dia ta sa na bol ham? Val le tham ho neo neo cha. Iti? Ka eng jong si ven ten. Ei, ipi am na eng si no? Ka mihina. Ka mihina. Ka mihina jong ka eng si vale. Ai, mihina ipi ti ong, ai, ipi chun eng si pi ong? Amopohna len in tin, ahile hi. Amopohna insunga len in tin, ahile ka lhep lhep jiu ahi. Tua chu iti ka tha got no he? Ka kiga lisa got o, ka kikhai lisa got o. Ga li, ga li ti chu khai li ti ni ga. Kikhai li ding. Ga. Kiga li ding. Iti lang? Tarik 10 masanga. 10 masanga. Ipi jeh pen tia? Hita chu na bol lou vang. Alunggim val jeh a chu chance ka la u. Alunggim val a chance na la u. Mi lunggim chu nahon chance na la u na. Chia chu Jesu mina kan mat u ta chu tua hi. Nom am? I ka lo diu ta. Na ngah diu ham, na ngah lou diu? Na thilbol u hi, na ngah diu ham, na ngah lou diu? Ngah diu. Na ngah thei diu? Nan sukha kit diu ham? Ka hepoi. Ka hepoi. Mi lunggim lungkham chu nahon chance na la u na. Ti chu ka nop lou chu. Nangho kikumna ding umlou. Avel a nan toh khau le. Ngaidam na chan lou diu chu. Na kihet na va? Nan sukha kit diu ham? Kitem ta. Nan toh kha kit le ka lo diu. Nei tha diu. Tene, ha? Nei tha diu. Ngaidam na chan lou diu chu. Nom am a, na thoh jou am? Alhasam khat, achao khat, akingaise khat nam le nahon chance na lau chu na. Tha ding na tiu, na tha uva naho ding a ipi phatchom am? I na lo got na ham? Ipi dia na tha got na ham? Abal tham to ahile. Ahi chu naho ding a na tha uva ipi phatchom am? Na tha uva i na lo diu? Ka tha uva meidil a ka pui diu. Meidil a na kipui diu na. Chichi a chu. Pathen chate ho ka nop lou chu. Na pui thei lou diu, na sukha thei lou diu, avel a nan toh kha lou diu. Na kihet na vam? Chichi veta, chichi veta na chunga. Hah ta, hah ta, hah ta, hah ta, hah ta, hah ta, Jesu min veta. Hao. Na ha ngam lou ham, hai nang veta, hai nang veta. Na thoh jou am chichu? Ha? Iti din na dalhah ding ham? Na dalhah thei ding na? Ha, ka tha dan diu ham? Na thoh jou am chichu? Na pot nom lou? Ka pot nom. Na pot thei ding na? Na pot ding? Na pot nom lou? Ka pot ding. Ka neng bol diu tang. Avel a nan toh kha lou ding na kihet na? Na dalhah ding chu Jesu min a. Mi lunggim lungkham naho, chichu chance na lah uva, mi na tha got u chu, avel a nan toh kha lou diu chu na kihet ma? Jesu min a na dalhah ding, avel a nan toh kha le ngaidam na chan lou diu hi na kihet ma? Jesu min a thu kan pe u chu. Kithol lha na. Chita, na kithol lha diu. Na dalhah ding chu. Pathen cha chu ama. Chu leiset a lungkhamna, boina um ding ta cha, no chance lah na ding hilou chu na he na. Nan toh kha kit uva le ngaidam na chan lou diu chu. Na het tam? Chita. Chita, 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 chita. Gangtah in, gangtah in. Da ta. Na lu langa chun kithol lha ta. Chiloi ta. Ei, jang kein, jang kein. Chalanga hung ta, langa, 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 chalanga, chalanga, ko gim na jam. Chalang jo, chalang jo, lang jo, kang, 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 kang. Ngoi di a lhau ta hi o. Chalang, chalang, chalang. Tong bai, tong bai. En tong kha kit po po ta. Chalanga, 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 chalanga. Hung loi, tong loi, tong loi. Na pot thei ding ham lai chu? Dalha ta, dalha ta, akama konin. Akama konin. Kipot ta, kipot ta, kipot ta, dalha ta, chu nang umna ding hilou, nang suboi ding hilou. Jesu minin. Amen. Koi ham kilhonpi? Amin chu ipi ta? Naosen chu ama ham nu? Ama naosen ham? Oh. Naosen nei chao di chu. Pi Ning, Pi Ning ati. Pi Ning. Thoudoh, khu nahet le thoudoh. Ka tham poi. Nao cha nei nei ti tam. Phat ni lhing lou lai. Normal a nei ham? Operation. Chi a chu chuti lal he chu. Okay, okay. Ol chan kai phe heno boi. Bai che ta tui don in nang na kisulip ta na khon ho chu. Ujan a khot chu khat ve ga ben ta ro. A khot chu ga be lhat pi ta ro. Anu jal a hoidoh ahi na. Asam khao kha. Lai mun hi kahung nom lou ahin kanu in kada sasan in sol in ahile. Kanu thunil dan a kahung ahi ati. Ahile kaga taopi hen le kho helou a um paipai ana. Hiche chu hin ta chu imu dan u chu leiset ahin bat le tham chu koima anei lou kim lou ahi na. Nang nanei sum nanei jep ding kin kanei lou ding ta chu. Pathen cha ihi nauva chu khat in bat le tham nei jongle akisuisat theina chana chu suh a lungnatpi chu ibol lou uva pha. Ahile ama hi Pathen in vannoi leiset pumpi sanga i-it joh ahin. Ana mimo hen lang ahilou le sum le pai bat le tham ana hou kha ta jongle. Hiche chu sum chu kilah ro popo le thi le thi tante ti pa chu gel lou ding ahin lungsetna min. Asei dan chu bat le tham tampi anei a chu chu lunggim a an kote ho jong kamu dasah uva, ajin jong khan ding lung agel, amu nom talou, anu le pan jong alungsetna adai tai ti. Ajeh phatna chu kidoi lou phatna chu kan dopdoh ahin. Hiche nu le pa ho ni chan gei chu ipi bat nei jongle mi adam le hin sasan ahi den a. Ama chunga bat ana nei ho jong Jesu mina katao ahi. Ahinkho khat abei sanga chu bat chu ipi tuchan nahin thei le la hi ana chu nahin teitei ding ahin. Bat le tham kisuh dan jong hi um ahin na. Pohnat um val jenge. Ama dinga chu nataopi jong ngai te, anun jong phatah a lhagao a navenbit angai e. Hoiya nam ham? O, Chingkon langa na, henge, henge. Kipa me lhagao khat ihuhdoh tauvin Pathen thangvah in man. Hallelujah. Pathen loupina kidang tah imu tauvin. Banna che jom utin Pathen in thil kidang eibolpeh ho hettohsah meipi ati hi chu ahin. Ajeh chu Pathen in thil loupipi eibolpeh ho hi hettohsahna tampi imu tauvin. Ini sei bana Pathen in mitmu changtah in Pathen in isopiu, ichanu damna petan, Pathen thangvah in umhen. Tuni eiho atahsan hon jong ithohgim jing uvin, chule Ephesia a imu bangin isim a ahile iti nachon un chingthei un kihong phauvin. Mi lungbei ho banga chon louvin, miching ho bangin chon un. Tulai nikho hi aphat lou jeh hin phat kijen petcha kichoh un ati. Hiche jeh chun lungthim bei in um hih un, Pakai lunglam ipi ahi, heuvin, heuvin ati. Pakai lunglam ipi ahi heuvin. Pakai lunglam ipi ham ti hi tunin tampi aum e. Lhagao mang huhdoh ding, thilpha bol ding, kingailut ding, tengle kikhoto ding, thilpha bolna lama chimtih neilouva um ding. Hichu Pakai lunglam ahi. Tulai nikho phatlou jeh in phat kijen pet kichot ati. Mihem ho hin phat hi ihom tho pouvin, phat joh eihon ithu thu in imang uvin. Phat mandan them lou jong hi chonset ahi. Tuna time ahiloule phat management nabol them louva ahile na inchen jong atoh kha nalai ding. Hia chu tuna tulai nikho aphatlou jeh in itile lhepna jat chom chom aumin, iloi ipai jong chutengle eisuboi ding aumin ahi. Eilhadah sah ding jong tamtah aum ahi. Khutile hiche Pathen ihou koma itao khom nauva jong hi, tulai nikho hi nanga dinga aphatlou nikho jong hung lhung thei ahi. Hia chu phat pha inei laiya hi, phat hoitah imu laiya hi, phatah ipan tengle hin, tunia hi Pathen umpina kidang tah ichan diu, hiche phattheibohna chu Pathen eikoipeh u ahi. Latest a thuphon jong aseiyin, 62na chun, tu hi aphat cha ahi. Nahung nadiu phat chu ahi. Hilai muna tahsanna, atahsan ho jong, chutengle atahsan lou ho jong akou ahi. Ahinla, japouvin nate ti, atahsan lou ho, alunglut lou ho, ima akoi lou ho seina ahi. Nalung u chu agilou pa a kona selmanga, suhmanga um ana hitauve. Ama thah ding chu mathah hen. Huhhing chang dinga chu chang tahen. Tun keiman veuvin, kipana ankong, lhagao ankong chu kasem tan. Keima a khat jong akisih chu keima lunglhaina ahibouve. Hallelujah. Tuna ama a kisih lou, kelngoi chingpan, kelngoi khat amana, 99 in a koi a, amangpa hol a che a, jalah a 99 lah a khat amang chu agahol a, amu tokah a sia ahol banga. Pathen in eingailut jeh uva tunia hi khat hijeng jongle alunghei ho chunga kipah ahi. Hallelujah. 99 ho chu in a adalhah ahitai. Amangpa chu agahol ahi. Pathen mi ngailutna ahi. Akhutile tuna eiho jong hilai muna hin huhhing chang ding ho chu chang u hen. Ahinla ama thah ding pa chu mangthah hen, mathah hen ati jeng ahi. Pathen lungna ahitai. Tuchung latest a thuphon chu Pathen warning toh eihoupi nau aum in ahi. Akhutile tunin kanam mite, hiche laiya Pathen in eikou nau hi achaina lam ahung hitah jeh chun, Pathen in iti chan eivil diu ham ti chu akisei thei poi jongle, agei hena lam ahung hitan, thu le la ho kisah dan, kipui dan jong alamdang tan, Pathen in warning toh eipui tauvin ahi. Hia chu atahsan ho vang chu tunia hi kipah uvin, mi hampha nahiuve, anunnom nahiuve, ati ti jeng ahitai. Lhadah ahiuvin, lhepna thoh hamham a chu anunnom ahi ati. Akhutile tunia hi, eiho jouse hin, genthei tah a, ikingaito laiya hi, Pathen in kipah jouvin ati ahi. Philippi bung 1 chang 30na chun isim a ahile, ajeh chu Christa tahsan jenga hilouvin, ama dinga hesoh genthei san jong thoh dinga, lungsetna thilpeh a kipe nahitauve ati chu. Pathen in phatthei boh peh u hen. Genthei san jong thoh dinga lungsetna ngailutna chang ihiuve. Hallelujah. Tu chunga eikou nau pa hi tuna hi, hilai muna Pathen ngailutna eikou nau tahsan online hihen lang, hoilai muna pang ho jouse hi, tuna hettohsahna nasatah meipi hin eitom uva, thil tampi imu u ahitah jeh a chu tuna hi lhadah dingin Pathen eikoi pouvin ahi. Tuna hangsan tah a pang dinga hi Pathen in hettohsahna tampi toh melchihna kidang tamtah. Tu jeng jong chun Pathen in ami mang, lole, ipi ham, mangthah ding sa, ama lama suicide kibol ding Pathen angailut jeh a ahin puilutna. Tuna thilha vantil gilouvin asuhgentheina a kona lhadoh a um hi. Tunia hi, hiche lhadoh dinga, tunia ahin puilut pa jong chu Pathen ahi bouvin ahi. Lhacha teni Pathen amanchah a, thilha natoh ho jouse chu Jesu mina suhbei. Akhuti le tuna huhdoh pa hi, tuna hi Pathen, tuna eiching pau le, tu chunga ama, aw changa eihung vil pau, hatchungnung, Alpha le Omega Pathen ahin. Hia chu tuna hi, hesoh genthei san jong thoh dinga hi Pathen in lungsetna eipeh u ahi a chu. Tunia hin, thohhat tah in lhai jing u hitin, pan la jing u hitin, kipana phat khat le, nikho khat le, tuna hi hung lhung ding ahi jeh a chu, tuna hi bolkhel ihi pouve, tuni ikilhen u hi ilheng kha uve, tuni itahsan u hi atho nailou ding ahi. Tuna imu pau hi Pathen nalhatdampu ahi. Hichun tunin, hailouvin pang utin, tuna hi tahsanna tudet jing ute, Pathen ikinepna pau hi, ahing ho Pathen ahin, athi ho Pathen ahipon ahi. Akhutia le hing jing tonsot a um jing, nang nalhatdampa ahi. Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Taona nanei utin, taona inei na diuva hin, item hin seiyin katin, khatna, Pathen kouna ja jousen, thohhat tah a lhai jing thei, ilhai jing theina diuvin kitao ute o, taona nei ute. Anina ahin, atahsan lou jousen, ahung kile kit uva Pathen aw hi ajah theina diuvin, Pathen koma itao tilou sei ding aumpoi na. Atahsan uva Pathen in ahin puilutna diuvin itaonau hi idel jing diu ahi. Tunin jong tao ute. Athumna, tulai nam iboinau, Pathen in eisuhtoh peh na diuvin, aning kasei pong kate, abonchan iheuvin ahi. Pathen in eisuhtoh peh na diuvin tao ute. Tulai a boina ho jouse Pathen in eidamsah na diuvin, adamsah thei Pathen koma tao ute. Taona ibonchan nei utin, lunglut tah in tao utin, achaina kin nei tang kate. Damna hinkho eipeu nang nahi Pa. Lungset tah in o Lhagao Theng nunnem in, Pakai, atahsan ho thohhat tah a lhai jing dinga nangman neiumpi u ahi Pakai. Tunin tahsanna dettah a pang dingin nangman eipui uvin lang. Chuteng le Pakai Pathen, tahsan lou ho, kasopi hovin nangma hung kile uva, na-o hi ajah theina diuvin, nangin lungkot nahonpeh in tia katao u ahi. Tunin kanam sung u damlou, damna nangman kangaicha uve. Damna twitheng hung long hen Pakai. Kanam u hi chamnan vaihom hen tia katao u ahi. Ajeh chu nangin chamna neipeh lou uva ahile, Pakai, thina in vaihom ding ahin. Melmapa kisahlalna ho jouse Nazareth Jesu min in bei hen lang. Pakai, naloupina ho jouse sulang in lang. Kalah uva, kakah uva chamnan vaihom jo hen tia nakoma katao u ahi. Loupina nang changin Nazareth Jesu min katao nahi. Amen. Hallelujah. Tun Pa Ngamlal in Pathen vahchoi la hung san tin, ban teng le taona item khat nache. Asah sung ahin Pathen jana in bol uvin ding ule hon phan te o. Hello, hello. Pa KG Helun in asah Galilee Dil Len ti la chu in sadoh ing kate. Pakai jing khulhang ahin sam, Galilee dil len banga. Pakai jing muchi ahin he, abang khat chu lamsea, abang khat chu sohel chunga, abang khat chu leipatna, abang khat chu ling lah a, adang ho leipatna mun a, aga 30, 100, aga e. Agao malsomna dong a lamlam gom keu hilou. Zion la sa lapi la te a, mau jong cham kim deh lou. King king ho, Second Timothy bung 4 chang 5 pat 8 chan sim kate. Ahin nangma vang malam jouse lim geh chan um jingin, thohhahsa thoh in, evangelist na chu tongin, nalhachan natoh bulhit molson. Ajeh chu tua keima eikipedoh ahitai, kapotdoh ding phat hung lhung ahitai. Golseh phatah kaseh jou tai, kilhaitetna kachai tai. Tahsan kamolso tai. Tua pat hi keima dinga chonphatna lallukhuh chu koisa ahitai. Chondih a thutan a Pakai chun hiche nikho chule eipeh ding ahi. Keima changgoh hilouva, ama hung kilah ngailu ho chengse chu apeh ding ahi. Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Keima changgoh hilouva, ama hung kilah ngailu chengse jong Pathen in apeh ding ahi. Mitheng Paul hi ivet nai le, Timothy atilkhouna ahin, athohhatna ahiloule, ipi ham, athohna ho hi phat khat tengle ama ngailu ho apeh ding lallukhuh aume, tia kimun. Tu chunga hilaiya thohna nei ho, Rom bung 8 chang 18 a pat isim a le, tulai ithohnau hi khonunga loupina hung kilang ding toh kikot hoi themin kangaito poi ti. Pathen in phattheiboh hen. Ajeh chu eiho changgoh hilouva, hitobang thohna nei ho Pathen in kipaman asah, achansah ding akimun. Thilsem chengsen jong Pathen mite hung kilah ding hi angahlel lheh jeng u ahi ti. Akhuti le eiho iloupina ding u hi, tuna hi phat khat teng hung hi ding ahin, Pathen in eitundoh diu ahin. Ahile hiche tulai a ithohnau maimai toh hin tekah hoi ahipoi, ti hi igel leu ngai kasa. Ajeh chu Paul, mitheng Paul jong hi athohna ho hi, mi jouse keiman kamolso tan, chonphatna lallukhuh chu koisa ahitai ti. India, South India langa thuseipan khat jong kana seitan. Mitheng Paul hi phat khat tengle kipaman kihopna ahin, anukhah pen in Pakai in hin kouvin tin, ama hi Paul hi la hung ding. Hichu thu jong seiponte mitheng Paul hin. Amaha ho hi Pakai anga hi aponsil ti chu vangam a chun ponsil umponte, nichen ponsil akiseipoi. Hijongle illustration a sei. Hia chun amaha ho hi Pakai masanga show bol ding ahi ti. Avetsah ding ahi. Kamchang khat cha donbut lou ding, athohna maha ho bou chu a Pakaipa vetsah ding ahi ti chu. Kalungthim akhoi lheh jengin. Ajeh chu Paul hi athohna ho hi mol 40 a la mol khat, 39 vei kivei ahin. Nga vei kivei ahin. Hichu ga calculate leu chun tampi kivei ahin. Athisa adalhah nau, songa selih nau, khosi a, twipi chunga, gulsena chu a, tunia, changei a, kongkena mun a, Malta twikol a, agentheina ho chu le gopi, cyclone tamtah um jongle, Pathen in ama jal a mi ho, 280 tam kahet khel lou le, ana huhdoh thei. Hallelujah. Tuni ni gel a le, Pathen thilbol loupi hi tulai ithohnau hi imacha hilou. Tuna ikineppi diu hi abona umsa ahin. Thuphon jong aseisa ahin, ichan diu hi. Tuna vanmi ten jong ikipapiu ahi. Hijeh chun chu hi lhadah pou tin, thohna hi hattah a lhai ding ahi. Hebrai a isimnau le Timothy a isimnau hi, ningkah in seipong katin. Tuchung thuphon a serial number 32 a pat in 40 chan hi in simdoh inge katin, taona in iman diu ahin. Paul, mitheng Paul thusim ahi jeh a chu, tuna ama thusim kan simdoh ding ahi. Tuin vanmi khat nahoupi diuva keiman phat kapeh ding ahin, ama hi keiman kana jah le kana manchahsa ahin, ama chu koi ham itile kathusun a ana pang, tunia nasim u le najah u, kihilna a nanei jing u, kamipa Paul ahi. Ami houpina dinga hingjing hatchungnung, amite houpi dinga hingjing hatchungnung Pathen thusah na a hi keiman kapel thei pon veuvin, keima jong nangho banga mihem kana hin, mihem a kalsong le thohna bou a Pakai mina galjou chu kana hi in, ahin nangho katepna hi koimacha hatchungnung Pathen in mihem tahsa a kinungle dinga aphal khapon, ahinla ama tah jeng jong ahung kiphon le keiho amite, amitheng ho nangho toh kihou thei dinga phalna hi eipeh jeh a amin kathangvah e. Paul kamchang hi ihung vil nauva eihoupiu ahi. Nangho a nachan u hiche leiset a koimacha hitobang thil hi achang thei pon, mu jong amu thei pouve, mu jong mu pouvinte, mi hampha chungnung nahinau ahin, keihon hiche hi kana tup uvin, kana chang pouvin, nangho nachan u hi akidang e. Pa Pathen ngailutna hi nangho chunga aumpoi tin kasei thei poi, kasei thei poi. Ngailutna aumpoi kati thei poi ti chu. Ngailutna hi nachang pouve kati thei poi, aloupi behseh e ti chu. Itia ngailut ham keiman jong khol thei pong kating, ajeh chu khol jong leng khol jou pong kate. Ahin nangho dinga phat chomcha eikipehna a, ahin vailhahna nom chu, kei jong mihem chonse a kona hinna a eihuhhingpa nangho eikisol lona pen hi, hiche hi ahi. Ahing changa hatchungnung Pathen oja chu keima Paul le nangho nahiuve. Hallelujah. Mithisa hung kisol a eihoupi nau hi tua pam langa ho hin anuisat kit diu ahitai. Eiho vang aloupina Pathen in eihetsah u ahi. Hiche jeh chun hatchungnung Pathen in nangho ka oja a atin, hiche jeh chun kei jong nangho tobanga hatchungnung Pathen o, kouna o ahing changa, achanga ja kana hi jeh in, nangho tunia hatchungnung Pathen ahing chang tah a, oja ho lah a lhangsam thei dinga eiphal ahibouve. Kidang mong mong e na. Hijeh chun nanghon keima hi khat a, oja khom a, hatchungnung Pathen in kibang tah a, cha hina a, eisah khom a, eikou khom u ahi. Ngaiuvin, tunin najah u o hi keiman jong tahsa phe tah a kana jah o chang chu hiche mama chu ahin, keiman vang kachang tah in kana ja in, nanghon vang naja khom thei uvin, keiman kajah banga keima mi le kakilhonpi hon aja le kati e. Ahin nangho vang iti angailut ham, nangho vang nabonchauvin naja khom thei uve. Ajeh chu tun atahsan lou ho vailhah inge. Pathen in mi avil pon, a-o changa tukhang in avil pon, ahoupi pon, kon naseipeh uva hiche thu vannoi dinga hatchungnung Pathen in keima eina peh a kasutna a jong hiche a khu namu lou u ham? Keima thusim tah a jong keima hatchungnung Pathen in eivil in, a-o a jong eikouvin, tunin nangho jong navil uvin, a-o a nakou pet u ahi. Ahin kisih a ngaidam thuma, akom hung bel chan chu phat aum nalaiyin. Hijeh chun hiche hi tukhanga themgao khang ahipon, tukhanga jolnei khang ahipon, chapa khang jong ahipon, Lhagao Theng eipeh u, akitepna bangtah a eipeh u khanga keima tah in, hiche Pathen hina o chang chu ahing lai changa kana jah a ahile, nanghon jong itia najahda diu ham? Ahin vannoi chitin napeh ahipon, alhen le alhen achate nangho adia bou apeh ahi. Hallelujah. Khongai sot nalai ding nahiuvem? Ahipoi, kouna kiti hi phatcha lap angaiye. Tun nangho atahsan ho dia, keiman tunia eikithusahna le eikipehna chu keiman kasei chai tan, kasei chai tan. Tun keima cheng katin, kaumna mama a kichol kit tange. Ahin hiche thupha hi nangho keima kakicholna muna hi nangho jong nahung nadiu nikho chu keiman kanga ahi. Hallelujah. Mitheng Paul in vana eina nga diu ahin, hiche kipana thupi tah Paul ahing laiya, Pathen aw ana jah banga, eiho jong ahing changa, tunia Pathen hatchungnung aw ijah thei jeh uvin, mi vangpha, mi hampha chungnung ihiuve. Tunin ithohnau hi khonunga ichan diu loupina toh kikot hoi thema, kangaito poi tia Paul in ana sei. A-o changa thil tamtah ija tauvin tunin jong ikipah uve. Pathen thangvah in umhen. Taona ibonchan inei kit utin, Pastor Ngamlun in achaina inneipeh diuvin kahin deisah in, inam sung uva kijatona le kithununna auma, aum theina dingin Pathen koma tao ute. Ikijato pouve inam u hi. Tuni ikinoise uvin, chuteng le Pathen aw jong ijah lou jeh u hintin, eiho iumna cheh uva kiletsah in hinkho imang uvin. Pathen natong ho jong ikiletsah uvin na. Anina in lhagao mangthai ding hon huhhingna dihtah amu thei diuvin taopeh ute. Tunin Pathen in mopohna apeh ho jouse, taona meitih ho jouse jong Pathen in hattah a, thoh hattah a ilhai uva, jona hinkho inei thei diuvin bonchan tao utin, tunin Pathen in eiumpina ho toh kilhonin, kikhenna hung hintin, Pastor Ngamlun achaina anei ding ahi, tao pan taute. Leng ho leng le Pakai ho jouse, Pakai tui le lei le van chung gam sem ka Pathen, na min loupi ka thangvah uve. Na phattheina kidang tah nei chan uvin Pakai tuni chan geiyin vannoi leiset mihem tohgon them vang le lungthim suhto them vang hilouvin, na phattheina tamtah toh phat loupi nei mohpeh uvin, nangma phatsah dungjuiyin tuni chanin taona mei tih khomin na anga kisukhom thei in nei koi uvin. Hichan kahung galkai nung uvin Pakai kakipat uva konin kimanchahna thusei lasa kakivaihopna ho jouse a mihem a suhkhel lhinlelna jeh a um le lungset nangman nei ngaidam un. Kabolkha ho kanam pumpiu phatthei chatna nangman vang nei boh un kati ahi. Hichan thilpha nei bolpeh nauva Pakai, kakikhen kon uvin, kadeidol chen, kahetdol chen Pakai nangma phattheina kahin thum un. Ka insung uva dingin taona kahin mang un, kathum kha ho nampi dindohna in hung pang hen lang, nam kilungtona le nam damna nangman vang nei bohpeh jouvin kati ahi. Kahung kikhendoh diu tah toh lhonin, jinglam teng jongle hitobang phat kahin mu uva, nangma thangvahna kahin nei kit kahseuvin, kaphat ho jouse le katahsau kalhagao nangma thu hijo dingin Pakai Jesu minin kahung taokhom jouvin ahi. Damselin che jing teng le kimuto kit taute. Pate ho chu touna he hu vo, thahat deu deu ho. Gollhang ho jong galeng lut un lang, pate ho natoh hu gatoh hu ji vo.